Республикон адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары кусджытӕ Алагиры районы культурӕйы галуаны сарӕзтой дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Ӕрбацыдысты сӕм ӕппӕт районӕй 90 культурӕйы кусӕгӕй фылдӕр. Специалисттӕ семӕ бакуыстой 33 жанрмӕ гӕсгӕ. Йӕ дӕсныйад сын равдыста нӕ республикӕйы адӕмон артисттӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Афтӕ музыкалон инструменты тӕнтӕ цӕгъдынӕн аразгӕйӕ, Агънаты Земӕ культурӕйы къабазӕн балӕвар кодта 27 азы. Республикӕйы адӕмон артисткӕ архайы Гӕздӕнты Булаты номыл адӕмон инструментты оркестры. Дала фӕндыр ын уӕлдай уарзон у. Фыццаг хатт ӕй федта Мӕскуыйы Глинкӕйы номыл музейы. Уӕд Земӕ сфӕнд кодта инструменты ногӕй уд бауадзын. Ӕмӕ йын бантыстис. Ныр йӕ арӕхстдзинад ын ӕвгъауӕй лӕвар кӕны кӕстӕртӕн. Тынг ӕхсызгон мын у, ӕппӕтӕй тынг дзӕбӕх кӕй ӕрбамбырд сты кусджытӕ уый. Байхъуыстой. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, айдагъ мӕхи район нӕ, мӕхи районмӕ нӕ дӕн, фӕлӕ ӕппӕт Ирыстоны районтӕ дӕр балалайкӕтӕ куы нал исиккой, фӕлӕ нӕхи дала фӕндыртӕ куы райсиккой, уый. Земӕйы дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ цымыдисаг рауадысты. Байхъуыстой сӕм 15 адӕймаджы. Суададжы культурӕйы хӕдзары методист Чехты Гасситы Жаннӕ дӕр абон архайдта ахуырты. Ӕз бацыдтӕн дала фӕндырмӕ. Тынг, тынг цымыдисаг мӕм фӕкасти, уымӕн ӕмӕ уый у рагон инструмент ӕмӕ йӕ бирӕ сты йӕ кой дӕр нӕ уыди. Загътон, уырдӕм кӕй бацӕудзынӕн ӕмӕ кӕй фендзынӕн, кӕй байхъусдзынӕн. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕхӕдӕг дӕр цыма сахуыр уыдаин. Семинар-практикум арӕзт ӕрцыд Республикон адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары хъӕппӕрисӕй. Алагиры районы культурӕйы галуаны ӕрӕмбырд 90 культурӕйы кусӕгӕй фылдӕр. Битарты Ларисӕ куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ахӕм фембӕлд у ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ, ис ын стыр ахадындзинад. Сейчас у нас Нӕ куысты фӕтк ныртӕккӕ афтӕ арӕзт у, ӕмӕ нӕм районтӕй куы ӕрбадзурынц семинартӕ ӕмӕ нын дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ саразут, зӕгъгӕ, уӕд специалистты къорд зӕрдӕргъӕвдӕй ахуыртӕ саразынц, рауайынц пайдаджын. Фӕнды мӕ, цӕмӕй семинартӕ арӕхдӕр араза, цӕмӕй нӕ иумӕйаг куыст хуыздӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр уа. Республикон адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары специалисттӕ дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ сарӕзтой ӕртӕ жанрмӕ гӕсгӕ. Хореографион къордӕн разамынд лӕвӕрдта Цориты Мӕдинӕ, иумӕйаг зарды къордӕн Хъӕцмӕзты Владимир, инструменталон жанры та районы фӕндырдзӕгъдджытимӕ бакуыста Абойты Хетӕг. Специалисттӕ зӕрдӕ дарынц, фидӕны ацы семинартӕ хуыздӕрырдӕм кӕй фӕбӕрӕг уыдзысты культурӕйы къабазы райрӕзтыл. Ирон фӕндырыл цӕгъдын сахуыр кӕнын ӕнцон нӕу. Цӕмӕй йыл сарӕхсай, уый тыххӕй хъӕуы ахуыр кӕнын ӕртӕ азӕй фылдӕр. Уӕлдай зындӕр та у сабиты сахуыр кӕнын. Уый тыххӕй дӕсныты дӕр бахъӕуы сӕ фӕлтӕрддзинад фӕуӕлдӕр кӕнын. Абон ацы семинары чи и, уыдонӕй алчидӕр ногдзинӕдтӕ базыдта. Дзадзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский ахӕм хабӕрттӕ.